Salud deoc'h-holl ha donemat en taol-lagad. Deomp war-zu Montroulez lec'h ma vez plantet muioc'h-muiañ a vrezhoneg en ospital a-drugarez d'ar gevredigezh Dibistig. Kinniget e vez da skouer d'an implijidi stummadurioù evit ma c'hellfent eskemm un nebeud gerioù e brezhoneg. Juliette Adklandourez. Lénaïg Kiné-Oun. Myriam Klandourez. N'eus nemet tud a vicher deus ospital Montroulez er sal-mañ. Ne ouezont ket brezhoneg, met oc'h heuliañ ur staj daou zervezh emaint. Peadra da zeskiñ un nebeud gerioù ha frazennoù e yezh ar vro, traoù simpl, a c'hello bezañ talvoudus evit o micher. Lo soupo Lo soumo Ye frazennoù ez, vi vi sikour an dud, pe vi saludine, vi lar kenavo, met ivez vi sevel, vi lar plec'h un poan, plec'h un droug, bezañ gouest da lâr penaos 'n em santomp brezhoneg. Evit tud zo 'vez kazesoc'h pe vez brezhoneg. Hag e vez gwelet daoulagad an dud e cheñch pe vez kaoz d'ar brezhoneg. Paeet 'vez ar stummadur gant an ospital, diwar intrudu ar gevredigezh Dibistig, enni implijidi mennet gant ar brezhoneg. He frezidant a oar pegen prizius e c'hell bezañ ober un tamm gant ar brezhoneg gant ar re glañv. Alies ret eo deomp da gemenn traoù diaes. Pad ur kuzuliadenn eo mat da zigor an nor gant an tud ha da gomz aesoc'h. Aesoc'h eo da reiñ fiziañs gant an tud pa eo kroget ar guzuliadenn gant mat a jeu ha traoù evel-se quoi. Estreget al liamm gant ar re glañv a zo. Pal ar stajoù eo plantañ brezhoneg e ospital Montroulez evit plijadur an implijidi dedennet gant ar yezh. Un tri-ugent bennak a c'hopridi zo bet stummet abaoe ur vloaz hanter. Setu bremañ un tañva deus abadenn Bali Breizh disul vintin. Aet eo Ronan Irien da heuliañ ur bleustradeg gant al laz-kanañ Kandregan e Roazhon, kampioned Breizh int bet warlene. Ar pezh kentañ tout a zo e vez kanet e brezhoneg nemetken. Neuze e plijus-tre an dra-se. Hag ivez ez eus ur bern tud a gomz brezhoneg, neuze e c'hellomp komz pleustriñ war ar yezh asambles. Ul laz-kanal laouen eo, ha c'hoarzhet 'vez kalz etrezomp ivez. N'anaouen ket netra a-raok da vil naontek a-ziarbenn ar laz-kanañ ne kavan plijadur ur son, son lieswerc'hiek, son kemmesklet etre mwerc'hiañ ar baotred ha mwerc'hiañ ar merc'hed. Aon moa un tamm e vefe kanet traoù kozh, kalz kantikoù, traoù a seurt-se deus an iliz quoi. Me zo e orin Bro-Leon hag bon, setu kantikoù 'm eus klevet kalz. A-benn ar fin, ba, dizoloet 'm eus kanaouennoù disheñvel. Ur plijadur bras eo da ren laz-kanañ evel-se. Tud a zo a zo dedennet gant al laz-kanañ, tud a labour, tud zo prest d'ober traoù mat evit bezañ gwelloc'h-gwellañ.